¿Tu bomba de piscina no funciona? ¿Está haciendo un zumbido o un ruido agudo y chirriante? Bueno, antes de llamar a un profesional, aquí hay 5 cosas que puedes hacer para solucionarlo por tu cuenta. Bienvenidos a Solución Acuática, soy Alex, y en este video te mostraré cómo puedes hacer que tu bomba vuelva a funcionar. Primero, ¿tu bomba está haciendo un zumbido? Bueno, significa que hay algo mal con el motor, así que aquí hay 3 cosas que puedes intentar. Primero, debes restablecer tu interruptor. Encuentra el interruptor eléctrico que controla tu bomba, apágalo y luego vuelve a encenderlo. Podría ser simplemente que el interruptor se disparó. Número 2. Debes revisar si el impulsor está atascado. El impulsor es la única parte móvil de tu bomba. Impulsa el agua de la piscina hacia tu filtro a alta velocidad. Si está atascado, el motor se bloqueó, así que apaga tu bomba en el interruptor, retira la canasta de la bomba y gira manualmente tu impulsor. Puedes encontrar el impulsor metiendo la mano en la carcasa de la bomba y palpando el impulsor hacia la parte trasera de la bomba. Un destornillador o una percha de alambre doblada pueden ayudar aquí. Girarlo manualmente o quitar cualquier cosa atrapada dentro puede ser suficiente para reiniciar la bomba una vez que la vuelvas a encender. Número 3. Sí, debes darle un buen golpe a tu bomba. Usando un mazo de goma o un zapato con suela de goma, golpea el motor de la bomba mientras la bomba intenta encenderse. Solo asegúrate de que lo que estés usando tenga un acolchado de goma y que estés golpeando el motor justo cuando se enciende. Te sorprendería la frecuencia con la que unos cuantos golpes sólidos pueden resolver este problema. La desventaja de que este método funcione es que probablemente significa que necesitas reemplazar tu motor más temprano que tarde. Bien, ¿qué pasa si tu bomba está haciendo un ruido agudo y chirriante? Bueno, probablemente venga de los cojinetes de tu motor y probablemente estén corroídos. Tu bomba probablemente se sobrecalentó en algún momento, causando una fuga, y el agua clorada entró en los componentes eléctricos del motor. Desafortunadamente, esto significa que tendrás que reemplazar parte de la bomba o reemplazar tu bomba por completo. Finalmente, si tu bomba está funcionando pero hace un sonido de gorgoteo, podría significar que simplemente no está recibiendo suficiente agua. Así que debes asegurarte de que el nivel de agua de tu piscina esté al menos a la mitad del skimmer e intentar cebar la bomba agregando agua con una manguera de jardín. Y asegúrate de ver nuestro otro video sobre cómo cebar una bomba. Si encontraste útil este video, asegúrate de suscribirte y revisar nuestro canal para más tutoriales. Eso es todo. Gracias de nuevo y nos vemos en el siguiente video.